pag about sa love, expert ako. Expert, hindi, joke lang. Tama lang, sana maging maganda yung takbo ng studies mo, and mag-graduate ka syempre, at makakuha ng magandang trabaho. And sana, alay ko, maging happy ka nga ulit. At enjoy lang, go, yeah. Happy birthday ulit! Hi, Ari! Happy birthday! I hope you enjoy belated happy birthday pala. I hope you all the best in life. Sana makahanap ka ni gwapo na boyfriend, pero layo na sobrang gwapo kay Buddy Agawad kasi yung sa imo, kay JK lang. It's your night, so have fun kasi sa mga karunod ka. We love you, Ari! Mama! Hi, Ari! Happy birthday! Sana magka-boyfriends ka na para may ma-break ka na, pares ni ano. Tapos, enjoy lang. And happy birthday ulit! Happy birthday, Ari! 18 ka na, dalaga ka na. Sana maging happy ka, enjoy your birthday celebration, and aral na mabuti. Stay pretty, stay happy. Enjoy! Happy birthday! Happy birthday, Ari! Yeah! Pwede na mag-barley! Pwede na mag-bar! Pwede na mag-yolo! Okay, best wishes. Sige, ingat lang, Pirmi. Then yun, aral-aral din. Jollibee. Sige, go! Hi, Ari! Happy birthday! Gurang ka na! Kakatan sa kilikili. Happy birthday! Pwede na mag-asawa, pero ayaw anay! Just enjoy lang. Salamat! Happy 18! Ingat lagi! Ikaw, sa'yo ko. Napapalo mo talaga ako. Live life to the fullest because you know, YOLO!